hoki o wā tātou tamariki ko tae mai mai i a Mātaatua whānui, ā, roto mai i a Tauranga Moana, tatū iho ki roto Tihirau Maunga, ki roto o Te Whānau-a-Apanui. Kua roa nei rātou e e whakataetae ana ki roto i tēnei kaupapa, kua roa nei e e kawe nei i wā wā mātou tikanga. Tū ngā rangatahi ki te whakakanohi i te āhuatanga o ngā mahi a Rēhia, i ngā mahi haka o ngā mātua tīpuna. Nō reira, koia hoki te mahi i tēnei rā, ko te whakatōpū, ko te whakakotahi i a Mātaatua. Kei te tino ora te ao haka ki roto i a Mātaatua, kura tuatahi mai, kura tuarua mai, pākeke mai. Tuahina mai nei te whakaaro. He rahi nā tānata e tū mō tēnei rōpū, pirangi mātou ki te hari i a rātou i runa i te atamira i te ata nei, ki te whakahiki i te mārua. Koutou rānei e ora ai te korenga o te reo Māori tōku nā ao. Our haka was to all the kaiako Māori who left kura Pākehā and went to all the wharekura, kura Māori, they left all the, all the kura auraki. It's hard for us to have Pākehā teachers for kapa haka, teaching us Māori. Part of who we are as Māori, so it's cool to sing and haka about who we are. Ko nā kura e toru a Te Tatau Pounamu, Te Kura Kaupapa o Te Oriini, ko Te Whatatau Pūtauaki me Te Kura Māori ā-Rohe o Waiohau. Kua hono i raro i te reo me ōna tikana i raro i te Hāhi Rinati. Hei te tau 2026, ka haramai ngā kapa haka, ngā whakataetae kapa haka ā-motu ki tō tātou rohe. Nō reira, Matatini, homai te pūtea kia pai ai tā tātou whakariterite i te, i te motu ka whakeke mai ki runga ki a tātou. Aua, me whakaarohia me pēhea rā te whakatautoko i ngā kaupapa pēnei nei. Ko te Tari Mātauranga anō hoki tērā, te tāhuhu o te mātauranga, me whai whakaaro kia utua wēnei tūāhuatanga, nō te mea he nui te mātauranga ka maungia i ngā tamariki. Kia kaua kia waiho mā Matatini, mā wai ake rānei, mā wai ake rānei, engari mā te Tari Mātauranga me hia, anei, ko te oranga o ngā tamariki Māori kei roto i ngā kaupapa nei. Ka whānui te titiro a Te Matatini ki te manaaki i ngā kura tuarua me ngā kura tuatahi. Tuarua, āe he tika tērā, he nui nā tari kāwana hai nanaotana atu mā ngā kura mō te whakaaraara i ēnei momo kaupapa. Homai te pakipaki, te toa whakaihuwaka, te wharekura, O Ruātoki! Harikoa ana te ngākau, tutuki wā mātou mahi, tū i te tū a Tūhoe, i haka i te haka a Tūhoe. Ko te tino kaupapa o tō mātou tū, kia tū i te tiketike Tūhoetanga. Tokowhā wā mātou kapa haka ka haere hei māngai mō Mātaatua ki roto i ngā whakataetae o te motu ki roto o Te Waipounamu, ā, hei te tau e heke mai.